Hkrismat a wunli chyeju yawng a ntsa hpring tsup dik tup nga u ga law. Dahpawt manap jau hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 2 kaji 5. Shanhte gaw Yuda mung na Betlehem mare hta e shangai wa na ra ai. Kaning rai nme law, myihtoi a lata hte ning nga nna ka da nga ai. Mungga ga baw hpe Hkristu shanu shara ngu nna ga baw jaw da nngai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Madu Yesu gaw Betlehem mare kaw shangai wa na lam hpe jau tau kaw na myihtoi ni hpe shingran jaw da chyalu rai sai. Hpa majaw Madu Yesu gaw Betlehem mare kaw shangai wa ra a ta? Betlehem ngu ai lachyum gaw muk galaw ai, shing n rai muk kabaw ai nta ngu ai re nga ma ai. Arab ni gaw Bethlehem ngu na mu tsun ma ai, da lachyum gaw shan nta ngu ai re nga. Yawhan daw kaba 6 kaji 51 kaw, ngai gaw sumsing de na yu wa ai hkrung ai asak muk re, dai muk sha ai ni galoi n chye kawsi ai, htani htana hkrung na, dai muk gaw shi a shan re ai lam hpe tsun da ai. Lai wa sai shaning 2000 ning jan hta sumsing de na yu wa ai asak muk ngu ai Madu Yesu gaw, muk nta ngu ai Betlehem mare kaw shangai wa sai. Lachyum gaw, muk gaw Yuda ni a lusha madung rai nga ai. Egutu bawng dum mayam prat kaw na woi wa ai hkrun lam kaw, ndai muk sha mayu ai n-gup a namchyim hpe grai marit ai i garut ai. Dai majaw Mawshe she ndang hkam na daram aput ai Karai Kasang gaw lamu de na mana muk jahkrat jaw ai. Ndai muk gaw gade sha timung hkru n grin ai bai kawsi wa wa re. Lani mi bai n chye kawsi ai asak muk ngu ai Madu Yesu hpe lamu de na anhte a matu kumhpa jaw na ngu ai kumla hpe madun ya ai lam re ngu na sharin la lu ai. Masha gaw kawsi jang myit n su wa ai, kyeng n htuk wa ai, sha mayu ai garut jang marim wa ai, lawhpa wa ai, shaloi n tara ai hku na kashun lu kashun sha, mawp lu mawp sha, zai mazut ai gumshem lai ladat ni hte masha sat ai kaw du wa chye ai. Eden sun kaw yubak hpe shabyin dat ai npawt gaw sha mayu ai kaw na hpang sai. Dai majaw masha gaw kan hkru nga ra ai, kan hkru yang she myit su ai, mai kaja myit ningmu ni sam ai. Mungkan ga na lusha gaw gade reng ai, gade hkyik ai mi sha bang da timung, bai kawsi wa wa re ai, myit n dik ai. Bai n chye kawsi ai htani htana hkru grin nga ai lusha gaw, ndai shata kaw shangai chyinghkai lai wa sai, Madu Yesu ngu ai sumsing de na yu sa asak muk re. Dai asak muk hpe masha shagu sha ra ai. Dai muk hpe galoi mung sha nga lu na matu gaw, muk nta ngu ai anhte salum kaw asak muk rai nga ai Hkristu a matu shara, shanu shara shatai ra ai. Madu Yesu gaw hkyik hkam ai htingnu htingchyin kaw sa shangai na matu shangai wa ai n re. Mahte laika daw kaba 8 kaji 20 kaw chyahkyawn ni n hkun lu ma ai, ntsa malen u ni mung u yup lu ma ai, masha kasha chyawm gaw baw tawn na shara pyi n lu ai, nga na tsun da ai. Kaja wa Yesu gaw si yang lup makoi na shara pyi n lu ai. Kaja wa Hkristu a matu shanu shara gaw gara kaw ta? Anhte salum kaw re. Anhte salum kaw sa shanu ya lu ai gaw, Hkristu a matu myit dik shimlum dum dik ai shara rai na sai. Shaloi gaw, myi lahta kaw tsun sai, kawsi na byin wa ai baw manghkang mahkra hpe sat kau ya na re. Dai ni, nau chye mayu ai, nau sha mayu ai, nau pyaw mayu nna pru wa ai sama ni gaw manu mana manam n pyaw ai mawng jawng taw nga ai. Gara hku mung shaprai kau n lu na ga ai. Salum shagu Hkristu hpe shara jaw nna, asak muk hpe sha nga lu yang chyu sha, hkoi san mat wa na re. Myihtoi Esaia daw kaba 40 kaji 4 kaw e, Yehowa a matu lam lajang mu, hkaraw hkawam hpe gaw shatsaw mu, bum hte kawng ni hpe shanem mu, hkalik hkalawk re hpe shara shapri lajang ra ai lam tsun ai. Dai ni, Hkristu sa shanu na matu anhte salum chyinghka hpaw dat ai shaloi, anhte a hkalik hkalawk, machyawk marawk, kabawng kachyawng, magyi magaw, agang chyalang re, anhte a myit masin hpe yawng yawng shapri shara shatsawm kau ya nna, Hkristu hta kalang mi bai mahku mara lam ningnan bai gaw gap shingang shakang la lu na ga ai. Shaloi, grai tsawm ai, yu ra shingni hpring ai Hkrismat a wunli hpe shadan shadawng sa wa lu na ga ai law, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Yawng Hkrismat a wunli chyeju lu la hkam la nga u ga law, bai hkrum ga. Mungkan ga hpe Madu n saw yang, yubak na law lam n nga. Myit mada lam n nga masai hte, hkye Madu shi du sai. Yuda mung na Betlehem mare na, ushan wa gang kata, kaleng dawda, bat hte hkayawp e, ma Yesu shangai sai.